Phung kaham jotono no teisa haino hai lamsogo tini nani tei kaisa kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe eko phungni mui songna nai tongo milok mui borok tei sikamuk riwi ta. Sikamuk hwnkhe to mar mar chana kwlai kha. Sok thangna hinwi mar mar chawi pairi risinai hinwi ta baja chakha hwnkhe tei muya bai chakha hwnkhe tini hwnkhe eko milok bai mui borok chasinai ta. Hwnkhe tabuk milok rok swnam bai yako baiwi sigrana kota muini bagwi. Mui songna hinwi ang milok rok helep paiya diba, abo se nogo moso se kwrwi kha hwnkhe bai eko khagwi ma tong hai khe ta. Moso bilati obono chai tongo, omo khe pe 5-6 din chakhana. Belai thai, thai khe o moso. Thai khe bo ma swkang se khakchai paimani do, hwnkhe ma songbo waisa waisa khagwi rogo chao ta, mosdeng rok phai chao. Hwnkhe eko chwngbo, chwng simno 5-6 din rok chakhana. Jani thaikha hwnkhe, obo hai khe thaikha hwnkhe to belai no chao ta, hwnkhe o function o chwngno moso paisano rw ang kathri choni tani kha. Moso ikon twi tamo hinwi chari langna hinwi phaimani no kwlai khena bo hwnkhe. Abo khe aswk thai tongo ta, thai akar khaiwi. Tei rok tongo, phuru obo bai baksa kaimani kwbangma no, hwnkhe borok hwnkhe aswk thok thailiya ta, hwnkhe mo hwnkhe eko 2 bosor ta kwlai bai wng tongkha ta buphang rok, agi kaimani hwnkhe eko kakhon thai tongkha kaham khe, mo sema basong thaikha, ta kwlai basong thaikha. Manwi se twi phaijak, ang bo phaijak chadar phunai, yago no khaklong, yak chaya chaya hai tongkha ta khaklok ya hai wngya. Eko ter khai phai khe do, milok hwnkhe thwi rikha ta kotor kotor khe kisa. Piyaj rok jotono ri phai khe je rina nangmani. Tabuk hwnkhe bok sai rigrana ta. Berma hwnkhe to norok sai manna ani video jara kusuna mane regular nai tongnai rok hwnkhe rugwi rijak. Rugwi mang riya diba hwnkhe abo rukjak ta. Hwnkhe abo wngkha hwnkhe oro khichani se naikha. Yango mairok bok sai rikha do, yango khe komui berma rok ri ribikha. Tabuk hwnkhe ang wak ada kisa rigrana kho, wak sanmani saimaliya, kisa kisa wngsuka ada sanmani. Ani wak danger se danger. Tabuk ada rok thangkhe sawan. Ada sate khibai gana. Tini khe bini khaidi bo kwrwi. Iko. Iko sitoni ma toni subo no. Pura danger. Bo wak tini khe jo bini khaidi kwrwi jo. Bo samani bwtwi bo sida ada. Iko no hari busuk khe kata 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 kami hono. Tebla bo bini ko masaya. Iko. Eta kata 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 lai. Khari, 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 tangka bwrwi sini kha. Khari. Bwrwi khe hana na tabo, wak hamsa khe bwla. Khade. Saya ta, bini khaidi kwrwi bwla, bini abo tok bugo, bukurok kwrwi bwla. Miya tujak liya, miya di boron kai thaka. Saya ta hebi thakle ta thaka tani. Khade. So. Jole mani mono. Ei, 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 ei. Wak no mang no bare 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 thwngma no bwsa nai rok sile jaga nai. Tamo. Iko sai tong ha haile. Ok khuijagwi, ok khuisuk rikha bla, ok khuijak suka bo. Hingke last ni hingke bo saklai nai tei habo puila o hingke kisa o last ni hingke saklai su. Oti khe kalam thangjago do uskango pogwi thangkha ta horo ada rimani hingke ang to uskang thani bologo norokno sai diba ani mo wak tok phirgo hinwi hingke chama to nukya kho hingke tok hingke kwmai tongo hinwi sai diba hingke aboni 10 dino do 10 dino horo ta hingke ang ada ri phuna phai phuru aphuru kisa hor bo thukha ta ada rimani hingke o dino ang obo hai khe jal khukjai kalam thangjak ta hingke phung hai khe tok phiyok rikha hingke bini oro hapai kena ta ang hingke ayang o thangjak tei o thangjak do manwi phuna hinwi hingke tok kayo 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 kuma kheno ta bumano hingke mo bumano da mo wak bai riphirik riphirik aro ada sada habi riphirik tokha hinwi nai hinwi phaimala sira pura kiri suka kiri suka bwsano se wak thare bini cha suka kirima hinjak aswk hai sire hai hinwi lathon hari buma se khapano khariya khapano khariya bwswk kiri kha kiri suka ang aphuru ta hingke abo masoni tok do kusuk. Aswk bo chikon liya, tor kha kusu ta hwnkhe khar manliya na, tobo to kuthuk gidi bai ko, mane a kisa bo kirimani gunui wngwi manliya na ta, bersai manliya na ta, kiri suka, kiri suka. Atwi bo tola mo wak, ma danger suka mo wak. Bahai khe tori nai nang abo wana si tong suo. Aswk chikon liya to tak phalo hana buya do. Abono wana mani bahai khe rino, bono tori na ta. Aphuru khe pura mokol baithang nukha. Pura jemon se chao. Kwthwng no ta, mane kusu wngkha ba norom tong diba, hingke ebono bwlap bwlap bwlap. Bwtwi khe ba bwswk kirima hinjak, bwswk kirima hinjak, bo twi sana hamle ang pura mokol baithang nugwi kiri sukhe sabaya sabaya wngkha nokni borok rokno ang ma no basong saka tei chini nokno basong saka, baba no basong saka, sasukha. kharap bagwi no mono thugulwi no se ma khlai sudi khai tok hamaya jat ta. Tok rok to wak ada rima jaga habi diba. Borok wak ada rima jaga wngkha mela mane mai rok chao ta gundak rok. Hwnkhe ko bini oro baat khe hapaikha abo se sikang rok hwnkhe tei chikon hwnkhe chama bari maya phuru khe tok mangnwi le bes no twlangma bari mankha do. Aboni bade bo tomro tomro rok kwma kwma buta hwnkhe saimanya burasa besasa. Hwnkhe eko bwskango khe pura nukha ta mokol baithang bai ang. Kiri suka pura danger wak. Buini se khwramani tabuk khe ani sago se. Manjak su bwtwi wak bo manjak kha mo mui kaham sara mai bo chaya. Tei se tok rok wathar chanai. Yang bo genda mala khaijak ya kho. Ikko sikamuk obo muiyo ribailiya kainwi kaitham muiyo riwi obo hinkhe twiyo phiyok risinai magana thangmani sai hinwi. Ang phiyokna thang tongo do, haino khibi rohor khe khibi rohorjago hwnkhe nok tola o kaisa. Haino wngwi tongo ta, hwnkhe ah jaga o no phiyogwi risinai bono, haino tor tongma si ta. Chaliya bwklap khibi maliya hinwi. O jaga khibi risinai abono. Thangbai sidi. Aro no tor tongma si torna hwnkhe ba. Je thwiya bai thwiji, thwimale thwiya, jotono kwthang mangsigo, abo kaham mangsigo. Aphuru waisa bini kwbangma paitugwi bai sikamuk. Bai kamuk bai tei kamuk to puila phuru no ang sai paikha muya bai, tarpore teisa kotor kotor naiwi kamuk bai sikamuk bo bajakha hinkhe. Obo hinkhe last ni ta magana thana khe thangto, magana thangma se khajing khajing wngya jat hinwi no sai chao ta kotor kotor hinkhe o jaga khe last ni chikon chikon tong sio hinkhe bwklap bo khimaliya hinkhe ba riliya kisa. Bwklap khimaya hinkhe chana bo siya. Ang khe kaisa kuisa chaimano kunu wngjaya ta. Cherai bo kwrwi ba, chwng okora rok bo bal khe chaimano hinmani. Taridi, taridi hino hinkhe ba. Riliya bagwino kwthang siko hinkhe magana borokno haino khibi rohorna bejeli diba. Wngkha mane tamhinani tamo hai wngya diba na hinkhe abono oro ban twi tong tong ba jaga o phiyok di phikhe ta. Iko tabuk hinkhe ani mui do, mui munjak se obo hinkhe tabuk hor simi bwthari khe nungkha ta risum rok rijak hihi. Hwnkhe yango hinkhe mai tei bokhorok mun paikha, hwnkhe yango iko chakhumura baja khaio, tabuk khe mungsa chakhumura uskango rabra chamani bara do, obo kisa tei narwk tongthani ta baja chana hinwi hwnkhe iko obono kisa tei baja tei kotor kotor khe rikha ta. Ang hinkhe obo hai khe chakhumura rokno baja chakhai bo thokjago, hinkhe bo baja chana hinwi kisa tei narwk tongthani khe ta joto ribaiya. Mun si tongkha chakhumura baja bo do. Hwnkhe mui tei iko tei tamo wngna sa. Musi tei mungsa khainai hinwi tongo ta. Milok bai sikamuk mui borok, hwnkhe tei chakhumura baja, hwnkhe tei musi tei mui mungsa khainai hinwi tongo ta tabuk hinwi. Tabuk hinkhe iko naibaidi phungni mai yako chabai yako baiye paiye tabuk hinkhe iko obono thik khainai hinwi nailik tonglaio ta. Paka puku se phiyokliya sinjo rok hino hadiba omo jotono sinjo bugui obo hai khaisi bikhe do. Hinkhe harok haino logwi mili khai ton tonimani ta. Hinkhe tabuk hinkhe bono no cement bai kisa lepanani. Eko tokhro bisi bai kha. Oro swkango it gungra riwi akono cement bai kisa wngjak do. Puila swkango hinkhe ha swkha, tarpore hinkhe it gungra rok rimani teisa haino phuksi bai ta. Hinkhe tabuk bono taisa cement bai hasing it gungra khaiwi kongkereng ta obono tabuk muthubwi rina hinwi khailai khai tongo ta ang hihi. Hino hadi bwswk kotorma khe khurchi bai kha. Jotono khurwi mane teibo se khurjak tongna ta hihi. Eko yango hinkhe cement galijak.